Assalamualaikum, baik lagi ke channelku. Oke, kita langsung aja. Hari ini bikin konektor lagi ya, tapi dengan bahan yang berbeda. Kalau kemarin-kemarin saya pakai mutiara, untuk kali ini kita menggunakan renda dan juga lem tembak. Dan untuk kancingnya dan untuk pelengkapnya nanti kita nggak pakai kait ya, tapi kita menggunakan kancing baju. Di sini udah ada 2 kancing baju. Ada 2 diamond, renda dan bunga hana ukuran 2 cm, 2,5 cm, korek, benang, pita, dan tentunya renda. Ini rendah mahkota ya, kira-kira panjangnya itu 23 cm. Oke, kita mulai dulu. Ini kita pinggirin ya, karena tempatnya lagi nggak cukup. Ini lemnya udah aku panasin, jadi tinggal nunggu bentar lagi. Nih, kita lem seperti ini ya, dan kita satukan. Jadi kita nyatuinnya tuh pas di garis ini. Pelan-pelan aja, soalnya memang lem ini panas ya. Dilem lagi sampai ujung. Nah, sekarang pengelemannya udah selesai dan jadinya kayak gini tuh. Dan bagian ujungnya jangan lupa kita korek ya, kita rapikan dulu bagian renda-renda yang keluar kayak gini. Nanti kalau misalnya ketarik bisa lepas rendanya, jadi nanti rendanya nggak kebentuk lagi. Oke, dan lanjut untuk pinggirnya kita pakai pita. Dengan cara pitanya kita lipat dulu seperti ini. Nah, udah jadi seperti ini. Bagian ininya kita lem dan kita tempel di sini. Nah, kita nempelnya di bagian depan ya. Nah, ini untuk bagian belakangnya kayak gini. Oh iya, aku tadi lupa nyebutin gunting, karena gunting pasti dibutuhkan. Kita potong kira-kira 1 cm. Dan tentunya kita korek lagi di sini. Nah, lanjut dengan pemberian lem dan kita tutup. Dah, seperti ini. Kita ulangin juga di bagian satunya. Tetap dilem dulu pitanya ya, dikira-kira aja ya. Ini kenapa dibikin gini, supaya nanti bagian ujungnya itu nggak dreaded. Kita lipat, kita kasih lem lagi, ditempel dan digunting. Nah, bagian ujung ini baru bisa kita kasih korek ya. Oke. Untuk pitanya ini saya pakai ukuran 2 cm. Oke, posisinya udah kayak gini. Kita lanjutin dengan pemberian lem lagi di bagian belakang. Setelah seperti ini kita satukan. Jadi bagian ini dia double ya, kayak gini, double ya. Oke, kita kasih lem sedikit. Nih, kita tutup sebelahnya. Dah.
Kayak gini jadinya. Dan sekarang kita lanjut di bagian bunga. Di bunga hana ini saya butuh 4 pieces ya, 4 lembar. Kita lem dan ini kita satukan. Sebentar. Kita lem, tapi pasangnya nanti berlawanan arah ya, biar kelihatan numpuk gitu. Oke, yang satu. Kita lanjut satu lagi, sama aja. Oke, berlawanan arah supaya bisa numpuk kayak gini. Dan ini renda pitanya, renda melati ya. Oke. Nah, sekarang udah jadi kayak gini. Dan ini kita pasang di bagian tengah-tengah. Oke. Tengah-tengahnya di salah. Oke, dipasang di sini ya. Jadi kita pasin kiri dan kanannya. Oke. Sini ya. Kalau rendah mahkotanya ini kita bisa hitung, tapi kalau untuk rendah yang tidak ada hitungannya seperti ini, ya bisa pakai penggaris ya, di penggaris gitu. Oke, ini posisinya pas di tengah-tengah kayak gini ya. Oke, dan kita lanjut dengan memasang diamond di bagian tengah sini. Nah, udah jadi 90%, dan sekarang kita tinggal pasang kancing. Udah disiapin benang jahit ya. Nih. Dan untuk pasang kancingnya kita pasang di sini. Nah, harus ada jarak di antara sebelum memasang kancing ya, supaya nanti bagian karet maskernya nyontor di sini, dan ini tuh nggak sampai mepet banget. Jadi kita pasangnya di sini. Kita jahit. Kalau saya sih jahitnya kayak gini ya, tapi kalau kalian nyamannya dengan cara kalian sendiri ya silakan. Yang penting ini tuh kejahit. Dan nanti aku bikin video lagi, bikin konektor lagi, tapi berbahan dasar karet dan keretekan ya. Karena yang kemarin aku udah bikin dari kait udang atau kait bohlam, dan yang ini saya bikinnya pakai kancing. Dan besok kalau udah ada waktu lagi, saya pakai bikin konektor dengan keretekan. Dan tentunya pakai bahan yang berbeda lagi ya. Kemarin mutiara, saat ini renda, dan besok bakal pakai karet atau elastis headband BB ya. Cara saya masukin benang. Karena saya taunya cuma cara ini, udah pakai ini aja. Kancing yang kedua. Nih, saya masukin di sini nih. Dah.
Oke, nah sekarang konektor rendanya udah jadi. Nah, ini tuh yang udah jadi hari ini ya. Dan sekarang mau aku contohin pakainya di masker aku ini. Kayak gini. Tuh dia ada sisa di bagian ini. Seperti ini. Dah. Jadi, nah sekian untuk video kali ini dengan pembuatan konektor berbahan dasar renda dan juga kancing. Next. Terima kasih. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. Dadah.